Apo pangana awak lah, Piak? Yayo makin lamo makin dakek, eh, ha? Udah bali lah den baju Yayo lah dah. Iko mato den kanai kini ke, atau maso tungkek kaco ke di lua ciek, di dalam ciek leh. Itu kalau den lah gaek ko model itu, udah cubo lah udah gaek besuak. Ndak badoman den leh. Eh, iyo. Iyo, nyo kecek den, ndak baitu den leh. Kau ambiak lah pinang di palak di besuak, ah. Jan pinang tu jo diambiak. Biarin tukang cukia, kau tukang manjek. Pandai-pandai udah lah, udah bajua palak pambujangan udah tu, ah. Kok ndak ado babaju den itu ka itu aje, itu ka itu aje. Eh, sakok tarompa itu ka itu aje. Eh, kau mungkin lah dek kau pakai ajo siang jo malam. Mancari pitih, kok mambali baju jo si awak udah. Cubo bapikia pangana udah tu saketek. Iduik mesin so bajaga. Wah, awak sado mancari baju inyo, si awak inyo, si kotok inyo, tarompa inyo. Den sado. Kok ndak tangan buak den ka pakai ajo, ah. Tak ka jadi ciek alah deh. Apo salahnyo bali no baju 35 jadi jo baju Yayo den. Tarompa 35 jadi je. Naiak susu den aso. Eh, naiak darah den aso. Bakurok ati den. Saketek den, saketek den, saketek den. Apo guno udah leh, betul. Kok ndak tapangambu lah udah cek umah ka lai. Tapangambu kecek kau baraba dah, tapangambu lah kecek kau. Manyusah tu umah ka mah. Manyungka jo nan tahu nyo, mancari tak nan pandai cek alah. Kini mano lah ka manyungka den, bulan puaso manyungka lai, ndak ado ka maabih kau. Ndak alun tantu lai. Antah ado takalok, acok nampak di tuduang tasingkok. Tah siapo lah manyingkok, nah, mungkin lah kuciang nah. Garang kalua suaro kau deh, kalua jo cicik kau, bagak deh. Agak baun deh, kantuik kau. Banyak lah nan ka kalua satangah ari lai. Iyo, kau gas saganjang-ganjang tadi. Apo dah kadang gagas? Buek paneh ati yen ye. Udah cubo sasakali, udah senangkan hati istri teh, betua. Mode apo caro lai? Ah, udah bahagiakan istri teh, betua. Cubo apo kemesraan den di kau, ah? Kau mamanjek, den tukang cukia. Ah, ko masalah. Mungkin cubo udah pikia jo utak ketek udah teh, betua. Nak kalau babanding lah, kalau payah lah, bagocek kau, kalau. Ah, kau apa cara suaro deh, kau, kalau. Ah, tak bisa dikembalikan seperti biasa, kalau. Kau dah kaji paruntuang. Apa cara suaro deh, kau, kalau. Oi, urang Padang, eh, japuik lah budak. Ada kalau babanding deh, suaro deh, kalau. Alah. Alah, bakukuak kau, ah. Aduh, akuan ni nah, mamane deh kali, ah. Ndak betul deh, Piak. Kito potong, ah. Gatah aia aktif tu lah. Mangapo lo gatah aia aktif tu dah potong? Ai, ayo ka dakek, lei. Lei ka mungkin lo punyo urang nan ko dah potong. Sadangkan punyo udah ndak tapotong deh. Awak kan butuh gatahnyo. Hah? Gatah putiah tienyo. Ah, wak itu, batang ambiak lah di liau. Inyo gatah tu dah baralu. Hah? Inyo punyo inyo batang. Kalau ndak ado batang, ndak ado gatah, ndak ado gatah. Lah ka jalan udah. Apo lah caro lah? Alah, alah bunyi cingkirit, eh. Ah, muncuang kau. Iyo, ndak mungkin lah model tu. Agak batang bunyi kau gatah dia. Tak bisa lah kau model tu dia. Eh. Udah bikin lah juta ketek, udah aja. Eh.